иң олы мөхәббәт йөрәгем түрендә. Уларга һөюем йыйылмас бер касан. Һәр вакыт һаклармын мәңгегә һөюем яралган балалык сагымда. Тормыш юлдарымда атайым кәңәше. Кешелек сифатын югалтма дигәне. Күҙемдең алдында йылмайып торганы. Һиҙҙермәй үтә шул ғүмерҙәр уҙғаны. Яҡшыны ямандан айыра бел, балам. Хәтерҙә һаман да әсәйем әйткәне. Ғүмерем ағышы ашығып үткәндә, аңлайым уларҙың ҡәҙерле икәнен. Иң оло мөхәббәт йөрәгем түрендә. Аллаһым, һин еткер һөйөүем хистәрен. Уларға төбәлгән доғамды ҡабул ит. Һәр ваҡыт теләйем иртәле кистәрен. Яҙмыштар еленә йығылмай үттек беҙ. Атайҙың, әсәйҙең кәңәшен тоттоҡ гел. Ҡолаҡҡа элергә олоноң әйткәнен бер кемгә һис ҡайсан һуң түгел.